So hwnkhe eko oro ri sinai, eko nai hokugwi tongo. Hoku hoku. Je sinjo hakoro simi ri rinai. Eko yang kam khainai rok, ani rok kam khainai rok tini gym khai tongo yang khe to. Nari ko. Ma yang chuki toro bahai no. Sinjo rok ma nari. Ko baling bulung phukhe bwkhe sinjo. Mai kholobwi kwlangmani. Hello guys, hai lamsogo nung ani vlog o. Khai nung jotono kaham tongmani hai. Keta phung jala hai phung phano satung mar tong ekdom. Satung tongmani. Hwnkhe tini to kisa holiday manjak. Aboni bagwi nok rok kisa poriskar khaina tongo. Ekdom nok rok jai khaijak yang suka. Chini to kaisa kutha nok, abo bagwi sinjo rok buk baimani. Amo rok super set rok kisa nor bai bono clean khainani hinwi tongo tini, Buddha Purnima ni holiday manmani bagwi jora mankha bagwi. Chaywi nai tongdi ani vlog, tai please je subscribe khai ko subscribe khai di tai like khai di chajagwi tongkha. Kwtal kwtal video nai bagwi bell icon sinani ta pokdi. Phai tabuk chwng obo sap khainai. So, gana isi nok bwswk khe nungrang tongkha, naidi ko. Naidi ko bo, sapri bai. Mai chakha no, mai chakha. Chai, chai pai se tipu. Mane no line bai phaijak. Nari sini nok ekdom kwakti kwakti kirme singsa. Tini nok tang tongo pairi me khon bagwi. Om pura sap khai bini kini. Nari, o ma nungra pura nok. Nari. Somoi kwrwi khaima laiya samung. Chwrai bai mang pailaiya yang buma bo. So finally kaisa sofa phataro rikha. Naidi. Sinjoni pala nadi. Pura oro sinjo hakor bui sitra khe manwi rok rwkha bai mani. Pura kurung kana yang naidi. Yang kurung kana naidi. Nari. Manwi kwlaijak kolom rok tongo. Pura sinjo rok kwbai mani. Sinjo ha nari aswk bangkha. Ba, mar wngkha. Sinjo rok bo jala nung sukha. Hwnkhe tabuk eko bo kolok twlangnai phataro. Hiligo omo bo motamuti. Naijani phikmo pura kolom twi tongkha. Kolom twi lut wngjak pura kwchwng kwchwng tongsio. Yang chigwi mama thwi tongo. Omo phataro tonwi rwnai satungo. Nari ekdom obo sinjo ha kwbaimani. Sinjo ha tongmani omo tabuk sap khai rwphano haino hai teisa bo koi din pore haino hai ha bai wngjani tubu kunu saimanya abo. Tola khe pura gurung se wng tongkha na aboni o nogo tongna se muchungya kisa phano. Ekdom kirima singcha buphuru jani tamo jani wngno. Tin bo ekdom kophor wng tongkha. Tei se chwng nok tang tongmani bo pairwmaya kho. Rang rok kisa problem short wng tongkha aboni bagwi. Naidi, onek bar omo sapkha khai rwo, haino hai teisa sinjo ha bo bugwi rwphaio. Omo hai khe mang pura haino sinjo ha buk sukha tei sana hamliya haino. Oro bo haino sinjo bukmani khe ekdom jala wng sukha sinjo rok bai. Nari, sinjo hakor yang Tripura. Ma. Thang tei bo. Teng teng. Bichi bo pai tubjakliya. So, wngkha naidi ani agini bwkhai rajaknai trimmer rok nari. Nosto wng thangbai khe omo rok jotono. Omo rok. Tongo type kwbangma ang khibi rwbaikha. Nariko. Ma yang chuki toro bahaino. Sinjo rok ma nari. Khe manwi kwbangma oro bahaino sinjo hakor. Nari. Dalang suka sinjo rok bai. Chuki bo nori mi amo. To harok nahar maya ta. Moila bo pura chuki toro. Lengkha. Naidi omo pura chuki tolani manwi. Tep tong khomon sepan kwbang. Yango tongkho naidi. O manwi rok pura sap khe norwi kwbangma. Pharbai. Omo rok norbai, omo rok hala. O twi drum rok jotono ayang nukha o pharma jaga o. Eyo borok. Eya morok. Naidi. Jotono twlang baidi. Jotono ayang ri ri baidi. O je tola o rijak manwi rok simi do, mama. Ayang kinani simi bail bail khe ri phaidi. Yang simi khe bail bail khe ri phai kinani simi. Tam kaisa rwksa. Tini ko twi gorok tlang di. Iya morok. Nadi ko aste aste mari nor tonglaio. Pura yang obo. Oi, gas cylinder nor phai aro chinjo hakor tongo kaisa. Hari, nor phaidi. Ang pura blur wng tongo, nukjak wng tongo. Yang Bahubali no nai mangka. Ya bo ang phataro riji. Pura super strong man. Kon koboi kha. Nari yang di pura sinjo hakor mang. Nari pa pa pa. Sinjo hakor mang nari yango. Mokoram busunda rok rwka o dustbin ni. Jalang suka sinjo rok bai. Alu waisa pura alu 3 kg pai tongmani pura 1 kg hai torok se rwka man alu line line pungai nukmani. Ko baling bulung phukhe bwkhe sinjo. Mai kholobwi kwlangmani chwng aphuru nok kwrwi baling bai mai khol kwbang pura baling bulung sisi khe bwkhe baling kwtal siko aphuru. Iko yang kam khainai rok, ani rok kam khainai rok tini gym khai tongo yang khe to Kokalbari. Tamo kongwi kongwi khaisa mo. Nari bini gym pho se. Bini dumbbell. Aswk khe. Somoi maya mang, sap khaijak ya mang abo. Mang, mang. Noksi, noksi bosma. So finally, sap khai paikha, naidi ko, sinjo hakor bangmani. Oro bo yang di, yang di phukjak, o yang di phukjak, yang di phukjak, yang di phukjak, ekdom sinjo hakor mang. Yang obo ek, dui, tin ta tongo oro bo, char, charta. Yang tola o bo tongo, oro bo tongo, yang fridge ukologo bo tongo, yang side o bo oro bo hai sinjo hakor mang, yang bo sinjo hakor pura char dige pura nok sinjo hakor mang. Ba, rek kolom kha. Pura ekdom kolom twi rutungma thangkha. Manwi rok pura sap phataro karijak. Abo mono teisa hui ya hui bisingo danani ekdom samung kwbangma tongkho. O nogo tongno muchungwi aswk khe sinjo hakor mang buphuru jani kwbangno phone thik kwrwi abo kirima singsa ekdom risk wng tongkha. Chwng nok tangmani bo pairi maya rang puisa kwrwi rang sor aboni bagwi. Belai tongwi chaiwi. Yang ani manwi rwkhanai rok thaichuk mukhe swnam tonglaio. Tei swnam yak, yak bukur rok de char no. Khaina rwngya khai swnam tongo. Yang si parani Ronaldo yakung kumjak. Bukani yakung kumma naikhe na football thwngwi. 11 number, omo Ronaldo ya, pur Ronaldo si. Yang busi se yakung rok kumjak. Mama, nadi pura manwi gojak, tikhlaijak. Om tak tesi dabai nyanta, kosto, lengsuka. Tamsa mama, tamsa. Tondi mama. Hwnkhe ang tabuk hui tongo obo, obo waisa bai humanglak, oro char panch bosor ma hunai, tei hwnkhe ekdom ha ni bagwi, sinjo ha ni bagwi ekdom moila kwbangma oro. Ang omo char panch bosor hunai obo twi se salai ekdom twi bo rumung suka, moila suka. Naidi. Hwnkhe tabuk, sopa bupuraui tongo noksi bai, noksi bai wngya latha bai se ma rwnai obo. Tei hwnkhe haduli ekdom haduli wng suka je super, sokpaimani omono puila first, gongjago satungo phwranjago. Naidi ekdom hadlwi duphung duphung mobile o bagwi sijakya ekdom. Kisa kisa sijago, naidi kaham khe, kaham khe naikhe kisa sijago. Ekdom satung tungmani bagwi bahan se sep sep wng tongo, aswk khe satung. Haiphano tini somoi manma bo hinwi kaham khe satungo phwranwi ma bo phwrakha. Hwnkhe ka madang madang no tukui musuwi ang bazar thang tongkha, sinjo bithi painani ekdom sinjo marang sukha. Finally nogo sokphaikha bazar thangwi kwnaidi, rotel. Ulta khe, utla khe nukjak tei tei khe rotel. Obo sinjo bithi, naidi obo bwswk kora. Obo rwkha khe hokus pok tong, hoku molom. Bwswk khe kora obo. Kunu kwtwi o phuna nangya, haino ri rikhe no wngo rotel. Naidi omo hoku kokmani ang phunukgani rwphuru. Tabuk to riya, mai tisa bai rwnai. So guys, hwnkhe naidi ko, sinjo bithi rotel, belai khe mar obo, naidi hoku hogwi tongo omo. Khulugwi phunukgani nongno. O teri, kogwi thangkha. Ari. Hoku kokmani sijakya ta. Aste aste sijagwi tongo, eko video bagwi sijakya. Naidi. Naidi eko. Hoku kogwi tongo guys, naidi. Sijakya video bagwi aswk. So, hwnkhe eko ro ri sinai, eko naidi hoku kogwi tongo. Hoku kogo, hoku. Je sinjo hakoro simi ri rinai. Yandi phaikha hwnkhe borok obo swlak khe thwithung. Aro kisa rinai. Hoku duphung duphung kogwi tongo. Oro bo rinai. Chara hai wng tongo. Oro bo tongo. Kona o. Flashlight se ma rwgwnai. Nukliya. Hoku duphung duphung kogwi tongo. Kisa rinai ang ri phaio. Oro kwlai toro khate. Cherai tangnai si. Soi kisma sunai. Oro bo rinai. Yago swnam thangsu. Naidi hoku kogwi tongo, hoku. Oro naidi hakor. Finally, manwi rok tisok baikha eko naidi. Yang obo agini hai kheno tonwi rwphai baikha. Tang khe omo rok toniya khe to onek naithogwi tongo. Haiphano jaga kwrwi twi tamo khainai. Oro no kesere bai khe ma ton phai bai kha nai ko. Set up khai bai kha jotono. Naikra rok se rungna tong phai bai kha. Naikra da painai rok phaima bagwi naidi ko. Tongkho kam. Tei kisa samung tongkho. Hwnkhe tini bagwi aswk wng sinai ani vlog, kha khairok jotono kaham kwrwng khe tongbai hinwi, hwnkhe ang kaham khe tongnai, chesta khainai, kolomon mal sukha, tei diporo tini thaichuk mwkhwi rok chai bohok rok tei yogwi tongkha, hwnkhe tikse manwi rok tisajaknai tongkho, betangni video logwi thani ang phunukliya, haini hai malai phuru next vlog o, joto kaham khe tongbaidi, love you all, hwnkhe tei ani channel no subscribe khaiwi, ta video subscribe khai rok, please subscribe khai kwlwngdi, mama.